Věděli jste, že videem na sociálních sítích musíte zaujmout během prvních 3 sekund? A že odkazom na YouTube znižujete dosahy svojich príspevkov až o 50%? A mimo to až 80% uživatelů se na videa dívá bez zvuku. To znamená, videa bez titulků nedávají příliš smysl. A práve s tým môžeme pomôcť. Sme digitálna marketingová agentúra, ktorá sa zameriava na generovanie lídov. A video je dnes jedna z najlepších ciest, ako ich získať. Proto jsme vyvinuli Lead Generátor. Řešení, které kombinuje videomarketing, placené kampaně a získávání nových klientů nebo zaměstnanců. Spolupracujeme s firmami napříč obory. Od technologií přes služby až po výrobu. Tvoríme reels na sociálne siete, náborové videá, ale aj brandové reprezentatívne spoty. Vymyslíme nápad, vytvoríme scenár, postaráme sa o natáčanie, ale aj kompletnú postprodukciu. Každé video vytvoríme tak, aby fungovalo presne tam, kde ho práve potrebujete. V reklame, na sockách alebo aj na webe. Někdy stačí mobil a autenticita, jindy přijedeme s profesionální kamerou a dronem. Přizpůsobíme se tomu, co chcete sdělit vaší cílové skupině. Je už je vašim cieľom získať nových zákazníkov, budovať značku alebo len osloviť to správne publikum, dodáme vám video, ktoré má hlavu a petu, pomôže vám priviesť kvalifikované lídy. Pokud jsme vás zaujali, na této stránce dole najdete kontaktní formulář.